1000 Most Useful Phrases in the Croatian Language. Part 1. Basic Phrases. Osnovne fraze. Hi. Bok. Bok. Good day. Dobar dan. Dobar dan. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Good evening. Dobra večer. Dobra večer. Good night. Laku noć. Laku noć. How are you? Kako si? Kako si? I'm good, thank you. Dobro sam, hvala. Dobro sam, hvala. And you? A ti? A ti? My name is. Zovem se. Zovem se. Nice to meet you. Drago mi je. Drago mi je. Kindness and expression of feelings. Ljubaznost i izražavanje osjećaja. Thank you. Hvala. Hvala. You're welcome. Nema na čemu. Nema na čemu. Please. Molim. Molim. Excuse me. Oprostite. Oprostite. I'm sorry. Žao mi je. Žao mi je. I love you. Volim te. Volim te. I miss you. Nedostaješ mi. Nedostaješ mi. Happy birthday. Sretan rođendan. Sretan rođendan. Good luck. Sretno. Sretno. Congratulations. Čestitam. Čestitam. Basic communication. Osnovna komunikacija. Yes. Da. Da. No. Ne. Ne. Maybe. Možda. Možda. I don't understand. Ne razumijem. Ne razumijem. Can you repeat? Možete li ponoviti? Možete li ponoviti? Do you speak English? Govorite li engleski? Govorite li engleski? I don't speak Croatian well. Ne govorim dobro hrvatski. Ne govorim dobro hrvatski. Can you help me? Možete li mi pomoći? Možete li mi pomoći? Thank you. And see you in the next video.